Panak tiang ba jumah kéto. Tiang ngelah panak truna muné masih. Jeg minum gén masih, jeg punyah. Pasang bekedeg gén. Semengan minum, sengai minum, peteng minum. Tiang sing bani ngopak, Bu. Tiang kéto pidan. Angkal tiang sing bani ngotak, jeg depin tiang. Kéwala kéto tiang jani nak ba marérén minum. Alit-alit niki sekaa gong sami-sami 12 marérén minum. Cara bapak, Pak ba marérén minum. Dija da nak minum, ditu marérén. Bang di duang gelas, suud. Aduh. Ngiring, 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 sami mriki, mriki, nampeken nonton gratis, niki gratis. Ngiring, Bu, Bu, terus. Kau kanan malinggih, kangge angge, malet nggih gesit. Nyanan pisang sebun perit nyan. Terus, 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 munggah, munggah. Nggih. Pih, tiang héran kén ibu-ibu ini, muné dingin nih, ngidang makebaya tipis-tipis kéto tuh. Terus, nggih. Kalau demen bilang demen ya, apa adané ibu-ibu kéné tiang inget jak kurenan tiang jumah. Kurenan tiang jumah kasal buku pura kéné, Bu, Bu, wah, tuk mapayas sing dadi peket gigis. Kéwala kéto, Bu, kalau kurenan tiang mapayas tuh Déwa Ratu, Bu. Jelék nih. Jeg kudiang ja ibané mayas sing kurenan tiang, Pak, jeg paling jelék tepuk. Yén kurenan pisaga, jeg sing mapayas, jegég tepuk tuh. Apa mata usak, apa kéngkén sing ngerti bener. Kéngkén ibané mayas sing, Pak, Bu, kurenan tiang potong nih kan, Bu, gedé. Enep badeng. Sing selem badeng. Sangkalin kurenan tiang mapayas, Bu, ka salon nyetuh Déwa Ratu, mapupur nomor kuda sing cocok. Angkala pegawai salon selesai nang komplain jak tiang kasal kurenan tiang maan mapayas. Apa pupur nomor kuda kanggo yan kurenané sing cocok, kétang kebang solusi. Bu, yan 12 yang kal mupurin kurenan tiang da pupur anggon ka kétang. Apa anggon yan? Pinilék anggon ka kétang. Pang sepalan jak cét nasné. Kéwala tapi kéto kurenan tiang jelék, tiang nak delap ngalih kurenan jelék, Bu. Sangkal seken, tapi jelék kurenan tiang awét. Sangkalné dono-dono di babahan 12 yan kal ngalih kurenan pang awét, da ngalih kurenan jegég. Seken tuh, karena yan kurenan jegég, tiang yakin umur 60, 70, mu sing nu jegég. Coba kurenan jelék. Kanti mati nu jelék. Amat awétné tuh. Kéwala dia pé kéto potong kurenan tiang nak setia luar biasa ngajak kurenan tiang, Bu. Seken dia pé jelék kurenan tiang né nak di désa tiang, tiang nak terkenal sukses, Pak. Onyang ba nyaman-nyaman tiang orang tiang mula sukses ulian apa? Ulian kurenan tiang. Seken, Pak. Napi makawinan kénten uling pidan dugas mara juang tiang kurenan tiang menék wah 40. Jani ba selaé tiban anggon tiang kurenan astungkara, Pak, ampun 98 kilo jani. Dugas galung nagih juk sing kebang. Tiap apa kéto tiang nak terus terang. Tiang setia ngajak kurenan. Kija ateh tiang kurenan tiang. Tiang sing bani nglébang, tuni jam 4 semeng. Bedundu réné ngateh ka peken, ateh ka peken. Mereket di peken majemak bangkiangné, plek. Magelut nih. Macelep ka peken magelut. Ka sisi magelut. Ada nak nepung iri. I Jebuk mara romantis. Hah, ada sing. Sing ulian romantis tuh. Tekang isi bangkiangné, karena yén ia lébang di peken nih. Apa tepuka kéto beli no? Nepung dagang sandal, sandal beli. Nepung dagang celana, celana beli. Yén bocah tekek bangkiangné, uling macelep kanti ka sisi, sing mablanja. Raga cinta, sayang, anak ngajak kurenan kantong aman. Luung nih kurenan tiang wah besik, Pak. Ibu-ibu di mukané besik sing ada ngelah. Kurenan tiang luungné wah besik, ngalih pis dueg. Dueg sajan ngalih pis, dija jang tiang pis tiang bakat bener ngalih. Jang di kantong celana bakat bener, di dompét jang bakat bener. Borang di puan, Bu, di kantong pisaga jang bakat bener masih tuh. Kéto dueg nih kurenan tiang. Kalau yang raos ada sekali mangkin ada sing puja wali di pura, péh nepuk ada si ibu-ibu kéné. Tiang heran kéné ibu-ibu tuh nah. Yén nemoné tuh jegjegan rain nih, jegjegan karya, odal péh té ora tuh jak matumpuk-tumpuk. Tetep asih ibu-ibu sing tén menyerah. Orain Galungan, Kuningan, Nyepi, Purnama, Tilem, Kajeng, Kliwon tuh orain matumpuk-tumpuk. Ibu-ibu kanti sing tén maan matumpuk jumah. Kal ngurus yang menyait matanding itu. Kalau luung nih kéngkén maan mapayas. Tiang mangkal terus terang kan uli di bau parfum nih kena bén tiang. Yang ke pura pasti mi onyang pasti. Kéwala kena ada bén yén tiang ngalih umur nak ke pura tuh uli bau parfum kena bén tiang. Siuh liwat, ah, nak cenik. Siuh liwat, patah nak bajang. Uli bau parfum kena bén tiang. Yén ada nak cenik, nak alit, bau parfumné paling banter, ya, kapur barus. Tuh yén nama SD tuh, liwat siuh kapur barus, bauné cek nak cenik. Nah, yén suba masuk SMP, SMA, ABG orangné lén, bau parfum pasti keras, menyengat. Selak 2 kilo mupuk. Casablanca, Gatsby, Bulgari. Nah, keras-keras tuh. Nah, yang kadi ibu-ibu di muka niki, ten kénten, pasti lembut, bau parfumnya turun kembali ke alam. Cenana, cepaka, jempiring, bagian lembut-lembut. Nah, yang suba umur 60 tahun, lén bén. Bau parfumnya kembali keras, menyengat. Balsem, GPU, boréh. Apa bén yang suba kanti umur 80 tahun sing idang tuun uling di balé, bén ngeras. Mangsit. Tuh yang muli bau parfum, tuh muli bau parfum. Pakaian kena. Tiang ngalih nak bajang, kal kéngkén sifatné kayang suba nganten, suba tua, uli pakaian kena bén tiang. Sing uling baju, sing uling celana, sing uling kamen. Carané mempelajari sifat seorang wanita alih uli di warnan BH-né. Bah, ibu sing percaya. Ada warna BH sangat menentukan sifat seorang wanita. Yang sing percaya contoh, bendan ada nak luh bajang, demen nganggon BH mawarna barak. Bendan kaya suba nganten sifatné pasti pemarah, pasti. Napi mawinan tiang banding orang jeg pasti. Bomo bukti soalnya. Kuren tiang jumah. Kuren tiang jumah pidan dugas nu bajang 16 ngelah BH. Buka 16 barak warnané tuh. Sangkal jani jeg pragat memedih kan gaéné tuh. Niku nak luh bajang demen nganggon BH mawarna barak. Jani ada luh bajang demen nganggon BH mawarna kuning. Bendan kaya suba nganten sifatné pasti pencemburu. Jeg cenidra ké gaéné besik. Yén né katangon kurené iraga muani-muani né, kena melali nang pesu. Kondén liwat uli angkul-angkul, betelpon. Beli jebog, kal kija, milu. Tiang lakuran kéto kepingsek nes né. Nah, ada né luh bajang. Temen mah tuh, Bu. Selid uting pada iya masih waktu. Tuh nak luh bajang demen nganggon BH mawarna kuning. Jani ada nak luh bajang demen nganggon BH mawarna selem. Nah, né 13 tuh juang, 13. Ya ada nak luh bajang demen nganggon BH mawarna selem né mau ciri anak komel. Men kanti selem warna BH-né kan sing tén ngumah BH-né tuh. Ayo, lo, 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 lo. Nan tagel sih, ben sandal ké bajang-bajang dini. Né bisi, né baru penting nih, seken nih. Bendan ada nak luh bajang, demen nganggon BH mawarna putih. Nah, hati-hati nih. Ini paling berbahaya nih. Bendan kayang suba nganten ngelah somah, sifatné pasti kedewan-dewan. Jeg ngurus sang Betara besik uling semeng kanti ka peteng. Semengan mara bangun nanding canang. Tengai nanding daksina. Peteng matirta yatra. Tengah lemeng ngeliak. Angka tiang matur niki anu manom dulu-dulu sang sami nggih. Yang kengalih tunangan kal juang anggon kurenan, kayang bejuang sifatné pang sing pemarah, pang sing pencemburu, pang sing kedewan-dewan, alih tunangan ané sing demen ma-BH. Jeg buang. Orang-orang sing BH, wah. Artinya sing mau BH itu artinya keterbukaan. Karena dalam satu hubungan rumah tangga perlu keterbukaan. Pateh kén karya odalan kadi mangkin semua terbuka. Ngaturang ayah sami. Yén sampun terbuka sareng sami, plong lagu ngaturang ayah, Ida Betara taler mapica wara nugraha. Tiang ngelah nyama mesing pasing didian makangin makauh, i cilik dija kada laku Ida mapolong nenen. Lik. Dabdabang iban cing aturang ayah. Emberuk, emberuk nyampling. Nah. Sidang beling nang golokan. Sing kagading teras cicing. Iya. Wang kruwing baluan lilik gombleng Cina kobeng anggut-anggut. Kucit cenik ngamah sentil. Tak tok kayu kepek tomplok toke. Perasang ke, perasang ke, toke cang ado toke caro ecang. Ah, begitu deh. Gesantri santri libak sampur lumaksana lempian kanan. Apa orang kecil? Ci sing ngerti, sing, jang sing masih. Iya. Ah, begitu deh. Gambelane pas. Pas. Telolet, telolet, telolet. Jang, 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 jang. Apa jang? Gambelane jang. Ih, nak munyin gambel mulu gitu. Matur kusuma majeng ring. Adah. Apa maksud ci ngomong tuh? Terima kasih. Ye, matur suksema. Maturan kesema. Adah. Aduh. Suksema. Masuk sema. Ye. Aduh. Suksema. Pang bong. Waduh. Duh. Apa? Ibu-ibu pecel pepek sak. Adah. Woi. Ibu emak malinggih apa? Pedampiak, ci pecel pepek. Patuh gen ya. Di patuh. Pek dampiak. Adah. Niki mula mbuang niki, Pak Bujung. Pedampiak. Bapakne ndriko celapat-celapat. Adah. Apa? Glindang-glindeng ci celapat-celapat. Bapake glendang-glendong. Ye. Glindang-glindeng. Pang boh. Engkong orin ci. Nu kedek len ya. Kaden raga lucu tau-tau sing tai belek apa ya. Niki Pak nggih, ring ngajeng linggah nginggil ora apa-apa nggih. Apa ora ci to? Cang sing ngerti Mas ya. Menawi gatra, Bu, kena ya rayu nggih sareng masih sami nggih. Sareng sami, sarengan sami. Tiang niki, Pak, berhadapan jak semeton Bali, Bu, dadu dagsir ya tiang ya. Oh, ci sing nak Bali? Aduh, sekené. Né malu, ci uling dija? Uling tuni ba di belakang. Sing, maksud cang sing kéto, umah ci dija? Umah cangé? Oh. Sing ada ngaba umah mai. Sing kéto maksud cangé. Lho kok nakon umah? KTP ci, KTP ci dija, KTP ci? Di dompété. Iya. Lho malah di jalané ngejang KTP kan lilik montor ya tai blek, Pak jebug. Dok. Apa? Maksud cangé? Aduh. Umah, alamat ci dija? Oh, niki kok nakon alamat kok. Kéweh-kéweh. Tiang ampura tiang, Bu, tiang saking Jawi. Oh. Tiang astungkara ya, Pak. Ada. Apa? Ada nih, Pak. Astungkara, ci astungkara. Astungan kara, tiang pun dados nak Bali. Nah. Panggodong 27 ya demen, tiang bangga sebagai orang Bali. Nang lanang ci bangga? Lah kuren nak Bali jemet makarya. Tepuk tangan buat nak Bali jemet makarya. Nah, oh, kuren ci nak Bali? Nggih. Iya. Drikon, Pak, Pak. Di Banjar Made. Banjar Made. Niki kan menék Utu. Utu. Tuané Made, Pak. Teputu, no. Iya. Banjar, Banjar Utu sing ya putu. Banjar Pande maksud tiang ya. Ci Made. Banjar Pande itu di samping peken Rajapala kuwi kahanan. Tahu pala, begitu nyangsut bungut dia. Jauhan pala, Mbok, ampura tiang drika persiapan drika bypass drika umah tiang. Oh, di bypass tuh, Mas Ji? Delod jalan sing dijalanin tomplok truk umah tiang ya sisin jalané. Oh, delod jalan. Né cén to, nah? Tuh, ada umah tingkat telu. Beténé garase mobil. Mih, lingah to. Mobilné kuda. Kuda to, to. Cang sing taén metek mobilné kok. Pesugih ci to. Di samping to ada gang cenik to, bo terus mencelep ada kubun sampi to, bo umah cang. Iya. Metu mau umahné mau tingkat telu misi garase mobil, bak tenyeng lah to. Sing tawang cang. Mobilné sing taén metek cang ngundang metek mobil nak sing lah gaé niki taé belek apa ya. Penaket cing orang mobil bak kadang cang do umah ci. Oh, cing lah kurenan uling Bali. Uling Bali, Bu. Tugas niki wénten odalan di Pura Dalem. Ada. Pura apa? Pura Dalem. Pura Dalem tiang polih galak aturan ayah. Oh, aturan ayah masih. Sareng jero mangku lanangan istri to jero. Ngayah ngudiang ci? Lho, ngaé klakat, ngaé penjor, ngaé sengkui, ngaé cedok, ngaé taring. Tiang mula terkenal, mula jelema ngaé-ngaé tiang. Iya. Hah? Di jelema ngaé-ngaé, di. Men ngaé penjor, ngaé klakat, ngaé sengkui kan ngaé-ngaé to adané, lamun sing ngaé kan sing ada tai belek. Sing jelema ngaé-ngaé adané to. Ngudiang ya. To madan tukang gaé, yén di pura, di banjar to madan pengayah. Pengayah. Kanggian, Bu, sambil tiang lamun ten wénten aturan ayah, tiang medagang canang aja kuren, Bu. Oh, medagang canang, no? Purnama Tilem Kajeng Klemong. Wah. Kajeng Kliwon, Kajeng Klemong. Kajeng Kliwon, Kajeng Mati, Kajeng Nyitan. Haji Kajeng Mati, Kajeng Nyitan. Men yén mati yén sing jit kan buang ngroko ya. Sing lain madan Kajeng Kliwon Nyitan, aduh. Buda Cemeng. Nah, Buda Cemeng. Buda siang, Buda sore. Semeng to. Hah? To semeng. Semeng. To lén to. Kanggian, Bu, cara mangkin alian-alian serba kéweh lamun lek-lekan gengsi-gengsian ngalih gaé tai belek sing man ya. Oh, medagang canang. Harus ya, apa yang kita lakoni harus tekuni. Saja. Mencit nu dagang canang. Nu asal bo mekere medagang canang, aturan bakti dumun. Oh. Nunas ica majeng Ida Sang Hyang Widi Widiana. Ada. Ida Sang Hyang Widi. Widi Wasa. Wasa, mbok pang wénten pikolihan rejeki. Nah. Medagang canang satu hari ngalih bati 50 juta gen sing man. Wah, hah? Medagang canang 50 juta. 50 kuda. 50 tali kan beliu. 50 tali, 2 tali, 5 tali, 7 tali, tali tiing, tali benang. Ada, ada mesti ke tali tiing, tali benang. Tali tiing untuk tegul ceper. Oh, tegul canang to. Canang ceper nak metumpuk ceperné rapi. Napi to apa tawang ci sing ten dagang canang nu ci ya. Oh, mau tegul. Ceper kuren cangé nak spesial. Spesial, spesial. Sudutné mbok harus kéné tegak lurus. Oh. 90 derajat. Oh, gitu. Tapi sudutané beténé kéné. Mungkin tuh. Duh, mungkin gedén ceper kuren cangé to. Oh, mungkin. Kira-kira moné. Oh, nya, nya. Pasné moné. Yé. Cek mau. Ceper. Udah ceper mai di. Lho, nak balik ampun rambut niki mula buang kok niki. Ci buang no. Nak balik jahit ceper dija. Dija. Lho kan mriki mabin. Oh, bedén ya jalan. Masa meduwur jahit ceper ceklek-ceklek pakai semata. Semat. Betul, Bang. Semat nganggo mata, lamun sing nganggo kan sing not dah. Semat ceklek, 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 ceklek. Masa mbeten? Di dhuwur nyait. Dhuwur, masa mbeten nyanan nyemak kembang rampe kan? Yé. Niki ujang mai nyemak kembang rampe. Ci jorok, ci tai belek. Ci jorok. Ngai-ngai. Kénten, Bu, suka duka hidup di Bali. Oh, ngatur ayah demen cai. Aturan ayah. Kuren tiang aturan ayah tiang apa adane makidung, Bu. Bisa kuren ci makidung. Konden bisa makidung, Bu, sebak-sebak bungutne nyemak mik. Mik seken deh. Lagu di long speaker teguh ngal gelur-gelur. Keken ya. Purwa ningkang. Ah, adi purwa ningkang. Mabading. Anyen mabading. Ningkang purwa. Sing. Oh, berarti cang mabading. Sing. Aing. Nyen mabading. Gen kidung mabading. Purwa kaning. Waduh, kaden tiang mbok apal tiang ngailek ati kimut bedhe mboyok. Ngeling tiang sampe tiang nagih bunuh diri ulian lek nika ning akuran tiang ya. Ten tiang ngambul, Bu, megedi uling jumah. Mulih. Mulih nak pasrah mbok hidupe. Begitu? Ada jembatan bangkung di petang tuk ditu bocang. Udah. Langsung dini mbok nengok, aduh kok dalem aku. Oh. Dituntung ci banci. Nah, mati polon bojane mbok. Pang mbok. Ben toleh ben pok. Lho kok dalem ah. Buung cang entungan awak. Lho dia bunuh diri nengo-nengo ci. Mumpung sing ada nak nepuk. Lamun ada nak nepuk bisa mejebur ya. Sing ada nak nepuk mekliyeng ya. Langsung kutang-kutang tiang iban tiang nak dija nyak sing ngenah jani. Nyak mati nyak sing pangkelo hidup kan kene. Ci, ci mau pasrah-pasrah apa gitu? Pasrah, Bu. Akhirnya tiang ketemu ajak timpal. Bang silih motor, tukang ojek, tiang online lain. Ojek online, online lain. Ngojek online. Online, Bu, ngojek. Ternyata lumayan satu, maro 1 jam kan, Bu, langsung untung 6 juta. Wih, 1 jam nih. Satuan jam. Ngojek beman 6 juta. Oh, tapi montorne sing ngabocang mulih. Ye. To medagang montor adane cita. Men cang sing ado ngadep ya maksa nagih meli kok. To ngadep adane to, meci ngudiang Anes. Ngudiang apa? Mbok adep ci motor ci nyik, kija ba ci mulih. Mejalan mulih. Mejalan? Mejalan mulih, Bu. Bodoh. Ada tukang ojek ngrerenin tiang, "Pak, mriki, Pak, atau mulih," gitu wan ya. Oh, tukang ojek tuh. Tukang ojek tuh baik hati jak cang. Menek langsung ci. Menek langsung gandeng ber teket, teket di muka rumah langsung, "Pak, Pak, bo teket," gitu. Oh. Lho, kok tawang rumah tiange, Bu? Tiang bo biasa lewat mriki gitu. Oh, benar, benar, benar. Singgah tiang biasa masih gitu. Lamun gitu terima kasih, Pak, niki ongkos ojekan, Pak. Sing sing abo-abo. Oh, bayar, Pak. Anggona ongkos minyak no, Pak, nyanan bensin Pertalite. Pertalite, Pertalite. Pertalite niki, Pak, untuk belinya gitu. Ngabo-abo. Wih, aduh, los di tukang ojek. Lamun kenten suksma, Pak, nggih, terima kasih. Nggih, sama-sama, maro buka helmne. Tahu-tahu matuan cange ngojek. Iya. Oh, matuan ci tau. Beneh sing nyak idih pis, lamun sampe idih pis cange to matua tai belek to. Oh, matuan ci ngojek dale to. Ojek. Nah, to belune lagu. Cai ngoyong di Bali, sing dadi jeg ngalih gae gin di Bali, harus bareng ngajegang seni budaya, cara munyin ci maro to ngayah, ada odalan bareng ngayah. Makane kalau di Bali, truna-truna sekot, tabuhan-tabuhan konyang. Kenapa? Hah? Penabuh. Penabuh. Kalau istri-istri cara panak cangé bisa ngigel. Panak ci bisa ngigel? Ba makeber igel panak cangé. Sosai man juara? Sing tan milu lomba. Oh, begitu? Makeber yang ngigel manuk rawa kan mula misi makeber. Lamun sing makeber tuh manuk rawa kena setip dadane. Tuh igel misi makeber sing panak ci makeber ci ngaé-ngaé. Sing percaya cang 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 cang. Eh, mabading. Lho kok bading? Eh, yen manuk rawa tuh ke muka makecut. Yang nyenyet jeng. Cing lek-lek kori laku. Biasane kan ke muka. Ke muka. Tapi tugasne wantilan konden pragat Balé Banjar joh. Betul. Terpaksa muruk di tegal-tegal nih. Di tegalnya muruk? Ada pandan ket-ket ambengan pulet-pulet bet. Begitu? Tapi semangat ya muruk. Muruk ya. Nyang nyong nyang nyong nyong nyang nyong nyong nyang nyong nyong. Aduh lipi nyeng nyeng. Langsung bubar manuk rawon. Oh, udah ada lipi tuh. Iya, aduh lipi dibuat masak jeng. Nyanan cotot lipi apa manuk rawa nyanan nyen tanggung jawab ci jelma buang tai belek ci apa. Ibu ci saja latihan di tegal latihan saja. Ane cenikan di sisin jalane muruk. Ada wani itu? Wani. Iki lapo? Gel Wirayuda. Oh, baris ning ampun umak tuh. Oh, ning, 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 Pak Kading. Ini Pak. Ning. Bilang tuh. Sambilan mekelas-kelasan. Ning, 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 nyung, nyung, nong, ning, nong, ning, nong, nyung, nyung, apa tuh? Ambulan lewat. Ye. Sukengke ngigel Wirayuda ambulan tadi. Men di sisin jalane tuh truk liwat igelin, ambulan liwat igelin. Noni, noni. Pasiennya mati. Noni, noni. Ci bas kreatif panak ci. Daripada sing igel, Mas. Ambulan liwat igel itu. Itu panak ci tuh. Nang ngayah satu bulan pitung dina di pura sing mepamit-pamit. Cai? Nggih. Oh, bulan pitung dina? Sing mepamit. Ajak onyang? Satu keluarga. Adi sing mepamit, Lik? Pangirit hidupe. Maksudnya? Bos sing mepamit kan di pura nunas terus ya gratis. Aduh, tai belek. Ci numpang hidup adane ke pura sing ngayah. Yang penting tulus ikhlas ngatur ayah tanpa pamrih. Aja. Odaran di pura apa? Luwur Besik Galung. Pang slamet sareng sami semeton braya Bali. Saja. Ten ada bencana, ten ada duratmaka teka kene ya. Ngatur ngayah, makejang. Bone. Bo, ben ngatur ngayah aja makejang ngatur ngayah. Cenik kelih tua bajang, luh muani aja makejang ngatur ngayah. Nggih, banyak rame-rame. Saja. Seni budaya Bali termasuk di mancanegara. Tamu-tamu uling luar negeri yang mai apa, Lio? Goleki sebun. Sebune? Seni budaya nasional. Alih seni budaya. Seni tabuh, seni tari, seni sastra, seni rupa, seni ukir apa. Liu seni di Bali. Kalau seni sastra yang terkenal di Bali apa? Apa? Cecipedan wewangsalan. Wah, alit-alit nuning nih keto-keto jani. Ndeh-ndeh api tulukin sang gedebong, sedih-sedih hati nepukin memek moglong. Oh. Becica, becica belatuk mempong biu, kalkijo, kalkijo, beda. Jorok cik cakasot cem ngucingin. Jorok nendi ya? Gendeng ki jorok to di pura nih tawang ki. Tawang di pura kok jorok. Gendeng ki jorok to. Lho, jorokne cen. To bade mano to artine? Becica, becica, belatuk mempong biu. Kalkijo, kalkijo tiang masuk bo jam 7. Ah. Jorokne ndi apa? Niki mula ngeres tai belek wah. Adi masuk to lane yo. Tel setubat-tubat ane mentul kebet-kebet. Apa to? Nak busul. Oh, saja. Laman busul jene kebet, kebet, laman dini kebut, kebut. Wah. Iki mula jorok tai belek wah. Kat kenci kemo. To adane gendengan nganggo cecimpedan. Lare. Kalau cecimpedan modelne kene. Nek ngene to. Apa kranane cicinge ngetel posne? Nah. Weh, aluh to. Ah, kok aluh? Cicing gelem. Pelih. Hah? Pelih. Cicing rabies. Salah. Aduh. Cicing. Pelih. Ah. Kondén cang ngomong. Kondén ngomong gua pelih. Cing apa nih? Nah, krana cicing sing bisa makecuh. Hah. Coba cicing bisa makecuh kan marebek bungutné misi pos, bo kecuh. Sing bang sampai ngetel posné. Cicing makecuh. Nah, ci. Nah, mumpung ci mesuang cicing, cang matakon ke ci. Cicingé kuda batisné? Pat. Papat. Majalan ja uling kaja, ngelodang, makedlot kipek kauh, bin kuda nu batisné? Batisné? Ah. Tilah aba konyang. Konyang aba. Bin pat. Pelih. Né cicing batis pat. Papat. Majalan. Ngelodang. Jawat belok, tilah. Kauh. Tilah papat. Pelih. Kok pelih? Bin kuda nu batisné? Batisné ada kingsanan ya? Sing. Sing. Bin, ya bin papat. Pelih, pelih. Man bin kuda? Bin telu. Lho, kok bisa telu? Anggon ngeliting bin sih. Batis cicing batis papat, majalan ngelodang jeng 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 kang kipek kauh. Ngeliting ya. Yang sing ngeliting cicing tamplik terak seliling dori. Tai belek kok ada cicing ngeliting apa? Nak cang lah cecimponné apa ya sing orang cang? Nah, lamun gitu. Nah, cang ben sik apa kranané siapé suud ngamayeh nyengenyet. Pelih. Oh. Eh, kondén wah. Kondén masaut pelih. Mara nengeng kén mbok pelih. Pang liu lah yéh. Pelih. Nah, kan pelih. Pang sing ah, pelih. Nah. Ada. Nah, apa? Nah. Penyak tuun yéhné ke basang. Ajak-ajak pelih. Nah, wak bo, apa rana? Nah, kalah ci. Apa kranané siapé suud ngamayeh? Nyengenyet. Ah? Ngamayeh, bin nyengenyet. Ah? Pas nyengenyet to ya berpikir. Apa pikir? Lho, raga sai-sai ngamah yéh kok sing taén ngenceh gitu. Nah, ci taén nepukin siap ngenceh? Sing kan? Oh, sing. Paling-paling ya tai belek langsung enceh. Niki mula ngrambang tai belek. Nah, ci ngomong siap, mumpung ci ngomong siap. Kéngkén carané siapé pang dadi nangka? Cang pasti pelih. Pelih. Pasti kan? Pahit ci biyen ya. Pas siapé jok? Hah? Gantung tas kresek di punyan nangka. Pelih. Aduh, pelih kan pelih. Siapé jok? Pelih. Aduh. Tek, tek, pelih. Pelih. Nah, wak bacang kalah. Apa? Kéngkén carané siapé pang dadi nangka? Hah? Lebang siapé? Hah? Ulah abo ke jalanan, wah. Begitu? Kok terak uli kajang, ngueng, tamplik iya, buang. Berarti buung ya namplik cicing mbok ngeliting tuni to. Ya sing ngeliting ya. Siapé sing ngeliting ya? Berarti siap sing ngeliting. Sing ngeliting siapé? Mati. Mati langsung bang. Teka ponakan cai. Wih. Tawang ci ponakan cai to? Kéngkén. Ané cungi to. Lho, begitu? Tepuk ya siapé mati. Hah? Nakno nemu, nakno, nakno, nakno. Bangko kok nangko. Ponakan cai orang kéto. Mun ponakan cai kéto, angkit cang pelih ci. Ci, ngaé cacing bedan mara kalah terus kok ngalih bantuan ponakan. Nah, lamun kéto cari huruf N empat nama buah-buahan. Depannya nangko. Huruf, hah? Nangko. C. Nanas. Nanas, dua. Naga. Apa naga sing buah? Nawang buah apa ya? Buah naga maksudnya? Lho kan B hurufné depané. Ané nyus, nyuh. Nyuh, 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 nyuh. Nah. Apa bin? Becik. Becik kan, becik kan? Becik, pelih ci. Ponakan-ponakan ci nu ditu. Nu? Mesaut ya. Enggak bener. Nuren gitu. Ci udah kita dulu saya ponakan cang. Eh, ora nak mulai ponakan ci kok nu ngoyong ditu. Tai belek. Aduh. Udah ponakan cai den ci tulungan. Daripada ci cicing ngeliting. Sing adu cicing ngeliting. Nah, nah, nah. Jadi kéné carané yén dot bener kal ngajegang bayi melajah apa dah ngajegang Bali, melajah nyastra, melajah magending, melajah makidung, kemo laku si dadong. Nguruk. Nguruk ditu si dadong rero ada cek ngudiang ya bisa. Segala bentuk seni itu ada. Ah. Urune ayo. Dak, lamun kéto milu gén. Ah, dak ke sana. Ayo jalan.